Allora, Rosina. M'aiutate à pone i pomi, o zia Margarita? Ah, cumu? T'aghju micca da aiutà, o mio amicu. È tù sempre aiutà mi quand'hè mortu Ghjuacchinu, sò venuta apposta pà aiutà. Ancu oghje. Eh bè, perchè oghje hè a festa di a donna, ma eiu aghju dettu nò, aghju da aiutà à Ghjuacchinu, allez. Avà vanghemu, allez, emu à vangà. Allez, mi face assai piacè. Metta quì, metta quì, eh. O Maronna, Stu ventu ci dispiace, stu ventu. Ah, stu ventacciu quì po, ma sò bellu solu, chì hai vistu, bellu. Hè l'ultima, l'ultima chì ci vole à fà oghje pà travaglià, eh. Vabbè, vabbè, cusì, allez, ùn ne possu più oghje. Ci vole à pisassi di bon'ora pà guadagnà a vita, eh, o zia Margarita. Oh, ciò chì ci vole à fà? Poi rapate, perchè altrimenti aghju persu a forza. Merci, merci. Voilà. Aspetta, avà basta. Ci n'andemu oghje, s'è di rapate, ùn la facciu più, aspetta. Ah, Ginu, o mio amicu caru, dì la franca, hè vera. Ah. Sapete chì tengu caru? Eiu dinò, ma nò. Benedetta da esse Ginu, Benedetta, hè Ginu, o mio amicu. Allez, oghje nò, ùn ne possu più. Aspettate, chì vi portu una vittura. Ancu una vittura mi porti tù. Oh, Benedettu, Benedettu. Aspetta. Oh, Maronna. Vai puru, allez, andemu. Oh, allez, à a prossima volta.